Ana kena disalam tempel wong fasik wis niati dienggo wong fasik malah dienggo elek dienggo wong saleh. Dadi saleh. Lah anak nasib elek ketularan dadi fasik. Mergo rezekine kok wong fasik berarti ra wali kok terkontaminasi. Tapi nek kowe ahli fikih jan ngoten. Kula bolak-balik fatwa teng mriki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok. Terus pas sadar salam templek ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno weteng ngembet di ketularan fasik. Mulane rumus gampang ulomo, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid wong ora roh kahanane fasik. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Mergo napa? Tapi kowe balekno ya haram, engko kuwatire dienggo kekuatan fasik. Mbok pangan dhewe ya haram, kowe ora pati mendesak kiai kok doyanan. Mulane jare bapak niku kowe nak kepen alim iku pokoke cuma sing mlebu weteng anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama harame dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang harame dadi halal. Mergo napa? Mutor kepek. Lah saiki wong kok ora mutor, bar mangan tantu, bar mangan lah iku sing mari haram mergo wis donyane syubhat mangane tantu. Lah yo kere ora wali wae. Jenenge kere iku kudu napa? Wali. Ora di donya dikisap papane. Jebule wong melarat zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Iki gedhe wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru wong kelakuane mundho ngoten. Ane kuwi zaman BLT niku warung-warung kok kathah sing nate ngaji bapak cerita anggere wae BLT niku montok 300.000 ora tok omah terus do marung sate mulai kare 50.000. Ngene kuwi bapak takoki, "Kok ora mulih itu?" Niku iki pokoke mangan enak riyen mengke luyane digekno. Bojone lho. Mbok haramno iku sakake, mbok halalno ya kelakuane ngene iki wis ngene wis. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan anggap baik ku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duwe dhuwit 1 miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa fikih lho ya. Loh, kowe aja kaget ngomong barane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu. Karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kezaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kalau bolak-balik matur, sing mari halal iku saleh mun ngatur. Sing mari halal iku saleh. Saiki kowe saleh ta ora ya ora. Tapi kan oleh ngaku saleh. Nek ora saleh nggih ngaku apa? Jadi pancen paling angel gitu. Terus teng Mesir niku nggih Al Azhar kadang bentuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekei hadiah Nabi kathah, termasuk riyen model riyen ngekei hadiah Maria Al-Qibtiyah. Ditampi. Wis pancen paling angel teng ngene bab-bab. Kula niku nanti saat ini nak ketemu pangeran jimben itu pokoknya anut fatwa sing
Kok baleni malih anut fatwa sing didhawuhna ulama. Kula baleni malih. Jadi misalnya sampai untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan, mbok tolak ya oleh sanggup bae ke waroi. Waroi mbek goblok maksudnya mereka. Dari segi waroi bagus, artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh, karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh, kembali ke yang tidak soleh, potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima, anggap aja penyitaan, kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Lah anak kowe kuwatir subhat yo aja mangan, anakmu aja kei, keluargamu aja kei. Tapi aja balekno kok dienggo maksiat. Ya pokoke walhasil aja nafsu ya angel tenan. Buktine ketika Nabi ngendikan sok ben umatku iku buka kunuzu Kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina iku sok ben kalah mbek umatku. Sing ngendikane Nabi walatun fikunna kunuzaha fisabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya istana putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing sakniki nderek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen ndarani yo Qasrul Bayda. Dadi White House sing teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng Putih. Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya Qasrul Bayda, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu gak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujug-ujug dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Firaun, alam nurabbika fina walida walabista fina min umurika sinin. Musa kek wani aku cilik tak rumah aku. Kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine, jare sapa waekmu? Waekku jare. Jare sapa iku donyane Firaun? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha kira usah takok kena apa Nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku rak berarti ngerampas donyane wong kafir. Ya cara lahir kuwi wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan kefasikan lagi. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silakan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam. Ya itu yang mari haram. Tapi nak balekno, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang kafir. Hingga misalnya ono tukang judi ngalami tembelak kula 1 juta. Gus, kula lagi kepen waras, kepen ngaturi dhuwit jenengan 1 juta. Terus ra tak tampa. Ora cung aku mau ngono dhuwit haram. Bareng balik, beneran tak nggo tombok meneh kan malah repot kan. Lah sing biasa nglonte misalnya 1 juta tombok beneran ra sido, kena tak nggo tuku neh. Malah repot to. Wis tampa wae. Tawakno Mustofa nek ra gelem tak ana Ruhin, gak gelem wis nggo bangun jembatan wis ben. Wis pokoke penting aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang dolim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai dolim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Pun niku benar.
Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerima ini diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau darani terus haram, nah darani haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikai 1 dinar sangka Firaun ditampa. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa digowong soleh mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan nanti berarti dimiliki orang dolim lagi, pasti kegunaannya juga gitu. Paham sih kalau maksudnya ini dari Imam Suyuti wa akhadatha, kenapa ibunya sinten Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun padahal upah ini pasti dari aset keharaman mergo li annaha malu harabiyin, karena itu dunyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharabian, kekuatan kefasikan. Jan paling angel ngene bab-bab ngono. Mana kita duwe nafsu. Kita paling repot mari duwe nafsu.